Cek peringatan dini cuaca ekstrim dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika untuk sejumlah wilayah di Indonesia, Kamis 2 Mei 2024. Peringatan dini BMKG besok menyebutkan, sejumlah wilayah perlu waspada cuaca ekstrim hujan lebat, hujan petir dan angin kencang. Dilansir tribunwow.com dari BMKG, inilah rincian peringatan dini cuaca ekstrim di Indonesia. Peringatan dini cuaca ekstrim. Wilayah yang berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang. Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Kep, Riau, Bengkulu, Jambi, Sumatera Selatan, Kep, Bangka Belitung, Lampung, Banten, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua. Wilayah yang berpotensi hujan yang dapat disertai kilat, petir dan Jawa Barat. DKI Jakarta, Sulawesi Utara. Wilayah yang berpotensi angin kencang. Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur. Potensi tinggi gelombang. Area perairan dengan gelombang sedang, pukul 1.25, pukul 2.50 m. Perairan selatan Banten hingga selatan P. Sumba. Selat Bali bagian selatan. Selat Badung. Selat Lombok bagian selatan. Selat Alas bagian selatan. Selat Sape bagian selatan. Selat Sumba bagian barat. Samudera Hindia selatan Jawa hingga selatan P. Sumba. Perairan Kep Wakatobi. Laut Banda bagian barat. Perairan Kep Babar Tanimbar. Perairan Kep Sermataleti. Perairan Kep Kai dan Aru. Laut Arafuru. Perairan Yosudarso. Perairan Merauke. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.